Tere, mu nimi on Erik Must ja mina olen Eesti Maja šef ja nad kutsuvad mind Kapsa King, selleks mina teen nii palju hapukapsaid, et maailm jääb varsti hakkab ujuma hapukapsatesse. Täna meil on kõik need asjad, mis sul on vaja, sul on hapukapsaid vaja, sibulaid vaja, porgandit vaja ja sealiha. Inglise keeles see on pork shoulder. Ja ma lõikasin seda lahti juba enne, et see video ei lähe liiga pikaks. Ja siin on ka, see on noor chicken base, see on kõige parem ja sa saad need puljongi, need cubes ka kasutada, kui sa ei leia seda, ma sain seda restaurant supply store'ist ja need porgandid, hakkame peale porganditega, selleks need on kõige kergem. Porgandid tegelikult kõik koorivad need, aga mina ei koori neid. Ainult lõikad need otsad pealt ära, niiviisi ja vähekene otsid ja siis sa lõikad tükkideks. Ja kuidas sa lõikad neid, sa ainult lõikad nii. Ma teen päris kiiresti, aga kui sul on hea nuga, siis sa niisugune nuga, see on chef's knife. Sa lükkad niiviisi läbi, see ei ole, et sa hagid, vaid sa tegelikult lõikad teda. Ja siis sa lõikad niisugused tükid. Ära vaata minu näpud, siis sa hakkad närviliseks saama. Ja minul ei ole sulle ütelda mingisugust proportions, let's put it that way. Selleks, see on kõik silma järele. If it looks right, it's right. Tegelikult me näitavad sulle televiisioni peal, et sa pead oma näpud sisse keerutama vähekene ja mõnikord ma olen vähe lohakas ja ma olen mitu korda ennast lõikanud. Aga kui näpp tuleb otsast ära, siis on vähe rohkem maitset supi sees. Okei, porgandid on tehtud, neid on sibulat vaja lõigata. Mina tavaliselt lõikan kumbagi ots ära, lõikad keskelt läbi, siis koor tuleb kõige kergemini ära, niiviisi. Ära ole ja kõige parem asi on, kui sa paned sibulad kappi, siis kui sa hagid neid, siis nad ei ole nii nagu, ei tee siin nutma nii palju. Ja kõik inimesed näitavad nii ja nii naa. Just lõikad, näed kuidas sibul on, lõikasin otsad, nii sa keerad niiviisi, tulevad ilusad niisugused viilud. Sa võtad selle sibula, lased üks veel paar korda läbi, ei ole rohkem vaja, selleks et tõmbab kokku, kui sa keedad teda. Praegu selle liha kaudu me teeme umbes 3 või 4 sibula. Ja see on tähtis, selleks sibulad teevad, et hapukapsad ei ole liiga sa annad vähe suhkurt nendele. That's it, that's all you gotta do. Nüüd mul on üks kokku sidutud tükk tilli, kutsuvad see UK garni prantsuse keeles. Sa viskad seda ka supile sisse. Peale seda sa saad seda cheesecloth, ma ei tea, kuidas on ütelnud eesti keeles. Ja sa paned neid piprad siia sisse, need on need täispiprad või peppercorns.
panin peos sisse umbes niisugusele, see on, minule on väikene pot, ma tavaliselt teen 20 kalorit. Paistab nagu palju pipar, aga sa ei tunne seda maitset selleks, need ei ole nagu jahvatatud. See ainult annab talle maitset, aga mitte ta teeb liiga piprane. Paned seda kokku niiviisi ettevaatlikult ja lõikad endale üks tükk seda nööri, see kööginöör või kitchen twine. Sidud üles, väga kerge. Viskad seda sisse ja see till ja need piprad, sa tõmbad neid supist välja peale, kui ta on läbi keerunud. Okei. Nüüd mul on hapukapsad ja ma juba tegin selle kaane lahti, aga ma näitan kõige kergem mood. Panen selle kanuvabaja siia vahele ühes kohas ja siis sa tõmbad tagasi niiviisi ja siis õhk tuleb välja, et sa saad seda lahti teha. Muidu sa keerutan nii, et sul silmad kukuvad peast välja. Tavaliselt ma saan kannuta sees, aga seekord oli purgi sees. Nad on kõik enam-vähem samasugused. See on ainult, mis sinul on käed ära. Come on, baby. See on väga tähtis, mis ma teen praegu, ma näitan sulle. Hapukapsadel on väga hapud. Sa ei saa niiviisi süüa. Sa pead kõik selle vedeliku välja pigistama. Tule ligimale. Paned käed kohe sisse ja pigistad seda nii kõvasti, kui sa saad. Pigistad kõik selle vedeliku välja. See on liiga palju hapet on sees. Ja siis sa isegi võtad vähe vett ja sa kergelt pesed seda. Ja üks veel kord pigistad läbi. Okei, nüüd see läheb poti sisse. Ja liha läheb ka sisse. See on see koint. Sa ei pea seda kasutama, aga viskan sama. Annab head maitset. Ja liha läheb sisse ja nii me paneme vett peale. Paneme vett. See vesi on päris suur koit. Mul ei meeldi supi teha väikselt. Aga kui sul on üks, like a medium to large pot, nii sa näed, kui palju vett on. See on nii, et ta just vaevalt on üle. Võid vähe rohkem panna, aga mitte liiga palju, selleks kõik need ained, mis siin sees on, need kõik tõmbavad kokku. Ja nendest tuleb ka vedelikku, nagu need sibulad, nendest tuleb palju vedelikku. Paneme pliidi peale. Esialgu sa paned päris priskelt seda tuld alla, et ta tuleb keema. Ja peale, kui ta tuleb keema, siis sa keerutad seda vähemaks. Välis vaevalt, et ta keetab ja mulksuma. Ja siis pane kaane peale esialgu, et ta tuleb kiiremini keema. Kui ta tuleb keema, siis me paneme seda sisse. Selleks ma ei taha praegu liiga palju soola panna, selleks see võtab kauem, kui sool on sees,
Se võtab kauem, et ta tuleb keema. It was at a vigorous boil. Ta keeras päris kiiresti ja ma keerasin alla, selleks nii ta peab hauduma tükk aega. Sul peab olema sa pead olema kannatlik, kui sa teed suppi, selleks ei juhtu kohe kiiresti. Ja sa näed seda, kuidas ta paistab nüüd. Nüüd ma panen seda chicken base'i või chicken, see on kanapuljon, kes on mis see on. Paned vähekene seda sisse, siin on palju soola, sa pead ettevaatlik olema. Ma ei pane üldsegi soola, ma panen selle soola asemele. Nüüd on õige aeg seda teha. Ja varsti ta keed ja siis sa näed nagu niisugune vaht tuleb peale, siis sa võtad niisugune nagu lusikas ja õrnalt võtad selle vahu pealt ära niiviisi. Praegu ei ole veel nii palju vahtu, aga sa saad aru. Paned seda ühe vana kannu sisse või mis iganes sa viskad selle ära. Üks asi, mis ma unustasin ütelda selle liha kohta, sul peab olema niisugune, ma kasutan sealiha ja see peab olema niisugune sealiha, mis on läbi kasvanud. Tal peab küllalt rasva olema, selleks hapukapsasupil on vaja rasva, muidu ta ei ole õige. Kõik kardavad rasva, aga rasva ei tapa sind ära, mis tapab sind ära kõik see muu kraam, mis sa sööd. Hapukapsad on väga tervislik. Nüüd see supp on tükk aega keenud ja sa näed, et asjad hakkavad kokku tulema. Mul on üks, sa pead alt üles seda keerutama. Praegu ta on päris paksa või vähe vett juurde panna, kui on vaja. Mul on üks kausitäis suppi, mis ma olen endiselt teinud. Sa näed, kuidas ta paistab välja. Kui ta on lõpetatud. Ja kõhu kohe tühjaks. Sa vaata, sa tahad süüa. Pane siia veel, mõned inimesed meeldivad hapukoort panna. Ja siis söö seda, kuni sinu linad tõusevad voodis õhtul. Kapsad on kõik läbi keedetud, porgandid on pehmed ja supp maitseb hea. Söö hoolega ja hääldi.